Сембонь мон пяк кельгсайне, сембонди шумбраши и оцю сюкпря. Пяк синьфтомост монь аш эряфозь, аш ваймозе. Вовне 12 киза Валентина Сайгутина вятьсы «Пайгоня» ансамблять. Тяфтама лем ала коллектив Мокшень Парка велеса ульсь ингольдень пингневок. Но 2007-це кизоня велень культурань кудонь оцюняти савсь кеподемс ансамблять пцтай одукс. Тя тяни синь содасазь аф аньцек Мордовияса. «Пайгонясь» морси и Москунь сценатнень лангса, уленди омба масторсовок, кепотьксонди, Эстонияса. Ся пингть срадсне ансамбльсь, и ладяндсь аньцек кафта ломатть эздост. Базаркина Зинаида Никитовнась, кона тянимс морси ансамбльнеконь эса, и даговке Глузнова Роза Фёдоровнась. Тифтянень кафтонень якань велеть эзга, кочксинь мокшень аватнень, кочкань 12 ломань. И аф и шарьхкодень, кода монь сарань руководителькс. Ва тяфта вага. И сяка пингонять киге илядсь прязон мяль тиемс ансамбльть фольклорнайкс. Сяс мес эмсихть тяниень времать аф аньцек мокшень велетне, шамондыхть мокшень обуцятне, мокшень койхне-илатне эмсихть, и морхневок, и мондейне тя пяк аф, седиезон аф пяк ладоль, и монь мялезель именно тя кити максомс фольклорнай ансамбльть молеманц. «Пайгонясь» фалу пельксты эрь кизонь районнай иласа, республиканскяй фестивальса «Шумбрат, Мордовия! Од вий», мезть колга корхтайхть лама крдань казнясна. Коллективсь ётафты китькст ингольдень да тяниень пингонь фольклорть пачк, мезть эса синь морамасна аф эсь ладсонекс. Ётай кизать синь цебярьста выступандасть Саранск ошса омба масторонь инжихнень инголе. Тядде ётась мировой чемпионатсь футболть коряс минь Мордовиясонок, Саранскяйса. И тясовок минь оцю участниктелема. Тиенок максфоль оцю задача: васьфтомс инжихнень, няфтемс мокшень морхнень мазышиснон, культурать мазышинц. И тиенок тя пяк удалась. Тянкса минь каземазь райононь центрань, культурань центрань оцюнесь дипломса, а Владимир Дмитриевич Волковсь каземазь благодарственнай сёрмаса. Вообще-то мон рузаван. Мон лисень рьвакс мокшень велети. И пока вот, в общем-то, Мондейне очень запали в душу мокшень моротне. Оксана Базаркина велень од сюнясь. Эсь морамань маштомашинц панжезе нинге васенце ансамбльса 20 кизода инголе. Марса Валентина Цыгановать мархта синь лац лисенди морамс дуэтса. Надя Арсюнкина, «Тястонь рьвяня». «Тястонь рьвяня» и тоже пиди-пани. Ну, фкя тяфтама чертацонь юмористка. Ракафтсы аф ракай ломантьке. Тяфтама тоже эрявихть ансамбльти. Тага фкя ули участницанек, ужяленди, сон сейчас Москуса, Ваня унок. Ся тоже сире участницанек, Базаркина Зинаида Никитовна. Ся бабать колга можна азондомс лама и пяк лама. Аф содай сизема, аф содай, штоба сон афоль пееде, ашель стама шить, штоба сон афоль пееде. Тя пяк весёла ломань. Палагина Тамара Николаевнась, тя минь урядай техничканек клубонь. Кафта работаса работай авась. Тага фкя работац ули основной почтальонка. Канни од известият, эрь кодт пенсият, и мушенды времаненга сеес ашендомс и морсемс. Синь фалу ащихть кенярксшиса эсь велеснон инкса, марняса сёрмадыхть да путыхть сценкат велень эряфть колга, ётафнихть субботникт да кочксихть эрь кодама илат. Мокшень паркаса фалу улемс тяфта, эряйхне ащихть фкя-фкяснон инкса. Анна Давыдкина шачсь и кассь тя велеса, аделазе Краснослободскяй медицинскяй училищать да покодсь мя 43 кизот Саранск ошса участковай медсестракс. А кодак тусь пенсияс, мрдась эсь шачема велезонза да музе эсь прянц тя коллективса. Тя ансамбльсь мондейне очень нравился. И од пингстонга мон везде выступала. Школасонок ульсть вместе составса, хорта. Потом Саранскяйса, хотя работань поликлиникаса, минь ульсь тоже минцень составонек. И везде участвовала. Мондейне очень нравится мордовскяй моротне. Вот. И решила, пенсияс мрдань, и сань меки. Сань, и стирнятне решили, Вася приглядывалась, кода примасамазь, аф примасамазь, синь ведь всё-таки однат, а мон уже сирян. Но и, видишь, и спасибо тейст, что примамазь, и мон очень довольнаян. И вот тяса уже мон колмо-нилеце кизось. кассь тя велеть эса авась, покоди велень администрациянь главнай бухгалтеркс. И тевонза тоже пяк лама, содаса сякс што пяк лама, ну, мушенды пингть азоса ашендомс и морамс. Тя авать тяфтама мезец, чертац. Сондеенза вага лезксонкса, мзярда молят, мезеньге лезкс эряви кядьстонза, сон ёрдасыне сембе тевонза. Моли и лезды. Тяфтама вага ломань. И пяк оптимистка, максы тейнек тоже тяфтама месть. Сон успокояндатанц, сон муи стама валт, што юкстасайть марнок прябалатнень. Ва тяфтама вага Галина Васильевнаньке. Даговке велень вага Оксана Владимировна тётюнять полафты Цыганова Валентина Васильевнась, дага тяса морси. Тоже ведь лама тевонза, лама тевонза, и жуватанза, и семияц кудса, и покодема вастсонза лама прябалада. Ну, тоже мушенды, тоже мушенды, сашенды ансамбльти морама, кшти и морай. Петнесы ваймонц мокшень морфнень мархта. Тоже рузава, а морай мокшекс. Тяста эрьвяня мокшень кяльть сразу, мокшень морфнень тонафнезь, мокшень обуцятнень. Вот. И фкя дага ладсь ансамбльсонок, наверное, мезень. Андина Татьяна Петровна. Семиянь библиотекарнеке, велень библиотекарнеке. Мзярда концерт тиендтяма, мушенды ёткова, морфнень ёткова стама валхт азондомс, конат эрявихть. Ну и морай, кшти и морай тоже мархтонок, сашенды. Ва тяфтама вага ансамблень ломаннек. Ансамбльть мазолгофтсы аф аньцек вайгяльсь, а нинге щапня. Синст акшесыне тиест велень мастерицась Елена Николаевна Цыганова кельгсыне ашендомс мазы сарафонса сембе велень аватнень. Мзярда артисткатне арьсезевсть, мезьса кармайхть морсема, эста киге нежедсть теенза. Косонтек мархтост тоже ашема морси. 2010 кизоня сельскяй администрациянь оцюнянек эста нинге работась Николай Михайлович Нишнючкин. Сон теенек макссь ярмаконя и полафтоськ наряднаконь. Полафтоськ наряднаконь сяда мазы мезендень, конатнень мархта совсем якатама концертнай, ся мезнеке. Выступлениянди якатама и оцю сценас мархтост, и лия ошувок мархтост якатама. 2014 кизоня минь выиграндама дага конкурс. Конкурсть эса выиграндама 100 тысяч ярмаконя и ансамбльть мархта фкя-фкянь корхтаме, эрявихть полафтомс дага наряднайтне. И сятне лангс дага стама фартукт и прят стаме, конатне штобы сяда вишконяста щакшевольхть. Мзярда тиендтяма концерт, мзярда напеваса выступандатама, теенек ведь эряви вишкста наряжамс, и штобы прянек вишкста содновольхть, сяда лёгкайнят стафтама руцянят. Тяфта и сценяй кайги «Пайгонясь» мокшень паркать келес, штоба велень фольклорсь сяда тов эряль пингтнень эса. По зелёному лугу молодая красивая девушка гнала стадо белоснежных лебедей. Увидев доброго молодца, наказала ему сохранить это молодое стадо. заказ девушки, не вернулось стадо белых лебедей. К морю побежала девушка, волнуется море. Чёрные волны несут белые перья, на них она увидела алые капли крови. Виктор Кирдяев, Игорь Гангаев, «Од пинге» программась, Краснослободскяй аймаконь Мокшень Парка велесь.